Mir waren op Walfer en Erwuessenecours fir Flüchtlinge besiche wou se hir Zensuren ausgedeelt kruten. Mir kruten erkläert, fir ween déi Courser waren a ween drun deelgeholl huet. Wéi mer gesinn hunn d'lescht Joer am Hierscht, dass ganz vill Leit e bemol, Refugiéen e bemol zesummen op Lëtzebuerg komm sinn, an do sinn eben och net nëmme Famille mat Kanner gewiescht, et sinn och grouss Kanner, Jonker, jonk Erwuessener, déi eleng heihinner komm sinn, an deene wollte mer wierklech eng Solutioun bidden. An eist normaalt Schoulsystem Kënne se jo net erakommen, well se eben, wéi gesot, net déi, all déi Sprooche schwätzen. An et ass och, dass Erwuessener iwwer 18 net méi einfach an den, an en normale Lycée erakommen. Duerfir hu mer als Erwuessenebildung gesot, Mär mussen onbedéngt eppes maache fir déi Erwuessen, déi nach wëllen weiderkommen, en attendant bis se hire Statut hunn, well déi hu jo elo de Moment net, déi hunn jo am Ufank och keen Accès zum Aarbechtsmoart. Cette formation s'organise avec le concours donc de tous les professeurs. Euh, ce n'est pas quelque chose de très simple à faire parce que les élèves, bien sûr, enfin les apprenants, quand ils arrivent, ne comprennent pas un mot de français. Donc euh, on doit être euh, en accord tous les professeurs ensemble pour pouvoir euh, euh, travailler ensemble de façon euh, homogène et euh, pouvoir donc euh, donner la confiance aux élèves pour pouvoir continuer. Ça c'est très important de travailler en équipe avec les professeurs. C'était parfait. Euh, on avait euh, environ de cinq nationalités, des Syriens, des Afghans, de la Somalie et d'autres pays. Et on a étudié tous ensemble. Euh, C'était très bien. Wéi gesäit et mat der Zukunft vun dësem Programm aus a wat erwaart Dir Iech? Mär wëllen op alle Fall weiderfueren, well dat gebraucht gëtt. Dat ass net onbedéngt eppes, wat vläicht nëmme fir Refugiéë gebraucht gëtt. Mär hunn och aner Leit, déi op Lëtzebuerg kommen, jonk Erwuessener oder Erwuessener, déi net déi Sprooche kennen. Mir hunn och Leit zum Beispill, déi aus Portugal kommen, déi just Englesch a Portugisesch kënnen a keen, kee Franséisch a keen Däitsch. Dat heescht, mär brauchen esou eng Offer fir Erwuessener. D'nächst Joer héchstwahrscheinlech zwou Klassen, eng hei an eng am Süde vum Land. Wat erwaart Dir Iech fir Är Zukunft? Si je peux, je veux étudier en informatique. Pour le prochain mois, je vais continuer mes, mes études en français et je vais commencer un cours de luxembourgeois. Je souhaite que je, je peux aller dans euh, à l'université euh, je peux, euh, parce que euh, je veux continu continuer ma, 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 ma formation euh, et c'est mon euh, grand plus oui que je, je peux finir euh, euh, ma, forma ma, ma formation dans, dans, euh, dans l'université. Wéi giff Dir d'Ambiance an der Klass beschreiwen? L'ambiance est très bonne. C'est vrai que euh, ce n'était pas facile au début parce qu'on ne savait pas comment ça allait se passer, mais on a affaire à des gens qui sont très motivés, euh, qui ont vraiment envie d'apprendre. Donc ce sont des personnes qui sont en classe tous les jours et, euh, et qui mettent beaucoup beaucoup d'énergie. Donc euh, toutes les personnes sont différentes bien sûr, donc euh, euh, il y a des personnalités différentes, mais euh, dans l'ensemble et en général, je peux dire que ça s'est très très bien passé. Il n'y a pas eu de problème.